Сираттағы ҡотлау хатын тыңлау өсөн Ғафури районы Толпар ауылында ғүмер итеүсе Закирә Шәврәхмән ҡыҙы һәм Уразбай Хәйрулла улы Шәйәхмәтовтарҙы саҡырабыҙ. Ошо көндәрҙә беҙҙең һөйөклө кешеләребеҙ алтын туйҙарын билдәләй. Атайыбыҙ менән әсәйебеҙ ауылыбыҙҙың абруйлы кешеләре. Өләсәйебеҙ ҡул эштәренә маһир, һырып эшләгән мендәрҙәре күҙҙең яуын алырҙай. Бешергән аш-һыуҙары телеңде йоторлоҡ. Ә атайыбыҙ балта оҫтаһы. Хан һарайында итеп бар балаларына ла йорт һалып бирҙе. Күп итеп мал-тыуар, ҡош-ҡорт аҫрайҙар, бал ҡорттарын да үрсетәләр. Ҡәҙерләребеҙ беҙгә дүрт балаға ғүмер бүләк итеп, матур тәрбиә биреп, оло тормош юлына баҫтырҙы. Үҙебеҙ күптән атай-әсәй булһаҡ та, беҙгә әле һаман бар яҡлап та ярҙам итеп торалар. Уларҙың төплө кәңәштәренә ҡолаҡ һалып йәшәйбеҙ. Балаларыбыҙҙың яратҡан олатай-өләсәйҙәре лә улар. Ҡәҙерләребеҙ, һеҙҙе алтын туйығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Һеҙ беҙҙең өсөн һәр саҡ оло йәнле таянысыбыҙ, кәңәшсебеҙ, йылы ҡояшыбыҙ, йәшәү өлгөһө. Һеҙгә булған рәхмәттәребеҙҙе һүҙ менән генә әйтеп бөтөрлөк түгел. Беҙгә биргән тәрбиә емештәрен татып, бәхетле ҡартлыҡ кисергә, матур тормошоғоҙҙоң рәхәтен күрергә Хоҙай насыйп итһен үҙегеҙгә. 50 йыл ҡулға-ҡул тотоноп, пар күгәрсендәй тормош итегеҙ. Ауыр саҡта аумаҫ терәк булып, ғүмер йомғаҡтарын һүтегеҙ. Ел-дауылдан һаҡлап ҡына үҫтерҙегеҙ беҙҙе һеҙ. Һеҙ булғанда беҙ бәхетле, нигеҙебеҙ нурлы, һөйкөмлө. Ауырлыҡтар тыуһа, был тормошта кәңәш һорап һеҙгә киләбеҙ. Һеҙҙән күргән изгелектәр өсөн рәхмәт әйтеп башты эйәбеҙ. Иң изге теләктәрен һеҙгә балаларығыҙ, барлыҡ туғандарығыҙ еткерә. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Аҡты ташып, аҡты ярҙап барғыҙҙары. Шулдыр инде яҙҙы ташып ярғыҙҙары. Аҡты беҙҙең ҡар өҫтөндә ҡалған эҙҙәр. Аҡты йылап икәү бергә ҡалған эҙҙәр. Һин ғүмер ағыштарым, һин минең һағыштарым, һин минең шатлыҡ инең, юғалтыу табыштарым, һин минең һағыштарым. Бына тағы, тағы ергә ҡарҙар яуа. Бөтә нәмә туңған төҫлө ҡар аҫтында. Ҡарҙар яуа, көндәр яуа, айҙар яуа. Һине күрәм айҙар, йылдар ҡарашында. Һин ғүмер ағыштарым, һин минең һағыштарым, һин минең шатлыҡ инең, юғалтыу табыштарым, һин минең һағыштарым. Ҡайғы, хәсрәт төшһә, баштарығыҙға төшә күрмәһен. Саҡырығыҙ мине, килеп етермен. Күңелегеҙҙәге әрнеү хәсрәттәрҙе үҙем менән алып китермен. Һин ғүмер ағыштарым, һин минең һағыштарым, һин минең шатлыҡ елем, юғалтыу табыштарым.